بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай ялсаманна даржанаш дуьйцуш дара-кх вай. Ялсаман чохь уггар лекхара даржангахь верг, уггар тӀаьххьара ялсаман чу, уггар лахара даржангахь верг эр ду-кх вай. Уьш хьахор ву вай. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана. ТӀаккха Муслим чохь деана хьадис ду, МугӀират ибн ШуӀбас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мусас, Ӏалайхиссалам, хеттинера боху иза АллахӀе. Уггара ялсаман чохь лахара даржангахь хир верг мила ву аьлла. هو رجل يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة, элира боху, сийлахьчу АллахӀ Дала цунна жоп делира боху Мусайга. Иза ялсаман ахӀлу шайн ялсаман чу бахана цу чу дӀатарбеллачул тӀаьхьа хьавалор волуш волу саг ву иза боху, цуьнга эр ду боху: «ادخل الجنة», аьлла. Тхо вай хьалха вийцира-кх иза, жоьжахати чуьра хьала а ваьккхина, вогӀуш хьавеанарг вара-кх хӀара, дех хьадис чохь вай дийцира-кх. فيقول: أي رب وكيف؟ аьлла. Цо эр ду боху: «Муха?» аьлла, хӀай сан Дела, муха? وقد نزل الناس منازلهم, цу чохь меттиг а ма яц, массара шайн меттигаш хьа ма эцна. Шайна шайн совгӀаташ хьа ма эцна аьлла. Ткъа сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга эр ду боху: أترضى أن يكون لك مثل ملك من ملوك الدنيا؟ Хьо реза вуй, аса хӀокху дуьнен чохь хилла болу уггар ву аьлла паччахь варий, долу дуьне кирахь долуш ву. Цунна санна хьайна, хьайн паччахьалла делча реза вуй хьо аьлла, эр ду боху цуьнга АллахӀ Дала. رضيت ربي, эр ду боху цо. Реза ву ша аьлла. Иштта ду хьуна аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала, цунна долчул иттуза ду хьуна аьлла, эр ду боху цуьнга. Цунна долчул а, оцу уггара хӀокху дуьне керахь долуш волу паччахь вуй, цунна долчул иттуза сов ду хьуна аьлла. ولك ما اشتهت نفسك, хьайна деззарг ду хьуна, хьан санна деззарг ду хьуна кху чохь. ولذت عينك, хьан бӀаьрганна, бӀаьрг буьзуш болу хӀума а ду хьуна, элира боху сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга. Цо رضيت элира боху. Иза тӀаьххьара ялсаман чу гӀур верг ву-кх иза. ТӀаьххьара ялсаман чу воьдуш волу саганна хӀокху дуьнен чохь долуш долу паччахьалла дуй, мел долу даьхни дуй кху чохь долуш долу, даьхни а, паччахьалла а, цул иттуза АллахӀ Дала сов делла-кх цунна. Ткъа цул тӀаьхьа Мусас элира боху: رب فأعلاهم منزلة, аьлла. Ай, уггар лекхара верг вийцахьа шена ялсаман чохь, уггар лекхара даржа долуш верг аьлла. قال: أولئك الذين أردت, ахь буьйцуш берш буй боху, элира боху АллахӀ Дала, ахь буьйцуш берш буй хӀинца. غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша шен куьйгашца царна дӀадоьгӀна диттанаш долуш цу чохь. Оцу ялсаман ша кечйина, эр ду-кх цунна, ша шен куьйгаца кечйина, цу тӀе могӀур а тоьхна, кечйина меттигаш ю. فلم تر عين, боху Дала. И санна йолу меттигаш бӀаьргана гина а яц, я лергана хезна а яц, я адаман дагадогӀийла а дац, ша царна кечйинарг. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Оцу нахана, АллахӀ Дала ма-аллара, адаманна хаа йиш яц хьуна боху, шена кечдина долу хӀума, шен бӀаьрг бузуш АллахӀ Дала кечдина долу хӀума, адаманна хаа йиш яц хьуна аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза, цунах тера ду хьуна иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, царна кечйина дерг. ТӀаккха хӀинца, масалан, и ша уггар лекхара даржа дийцича, хӀинца, уггар лекхара даржа дийцича, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дийцина дерг, иза уггар лекхара даржа цӀе василат ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, василат. ДогӀа вай азан динчул тӀаьхьа деш долу доӀан юкъахь Делан Элчанна йоьхуш йолу меттиг ю, иза ю-кх иза, уггаре лекхара меттиг ю иза ялсаманаш чохь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, цхьана сагана бен хир йолуш яц иза. Иза, иншааллахӀ, вай элча хир волуш ву, оцу меттехь верг. Иштта Ибн Касирс хьахийна иза في النهاية олуш долу жайни чохь, да, и василат ю аьлла. فيها مقام رسول الله, и Делан Элчанна кечйина йолу меттиг ю иза. Джабиро дийцина хьадис ду Бухари чохь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من قال حين يسمع النداء, Делан Элчано аьлла-кх, шена азан хезначул тӀаьхьа: اللهم رب هذه الدعوة التامة, хӀай, окху даӀватанна эла волуш волу сан Дела. والصلاة القائمة, я ламаз, окху ламазан эла волуш волу сан Дела. آت محمدا الوسيلة, и василат олуш йолу меттиг кхачае Мухьаммадан, олу-кх ахь, والفضيلة. وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, ахь лур ю аьлла хилла йолу цунна лекха меттиг лохьа цунна аьлла, доӀа до-кх ахь Делан Элчанна. حلت له الشفاعة يوم القيامة. Делан Элчано боху, иштта шена доӀа деш волу сага, и меттиг шена йоьхуш доӀа деш волу саганна АллахӀ Дала шен шафаӀатаха воккхур ма вац иза аьлла къематдийнахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Хьо Делан Элчан шафаӀат дезаш валахь, Делан Элчан дуьхьа дан дезаш ву хьо меттиг йоьхуш. Иштта, Муслим чохь а деана ду хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, азан дечу хенахь, цо ма-оллара олийла аш, цо дечу хенахь азан, дечу хенахь цо олуш дерг олийла аш, цул тӀаьхьа шена салават дуьллийла аш. Шена салават диллинчунна АллахӀ Дала иттуза юхадерзош ду шуна аьлла-кх цунна салават. Делан Элчано кху хьадисехь. Цул тӀаьхьа шена и василат олуш йолу меттиг ехалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена василат ехна йолу саганна АллахӀ Дала шен шафаӀат лур ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь. ТӀаккха иштта Делан Элчане хеттира боху сахьабаш. И хӀун ду и василат боху, хӀун ду иза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано жоп делла: «أعلى درجة في الجنة», аьлла. Уггаре лекха даржа ду иза ялсаман чохь. «لا ينالها إلا رجل». Цхьана сагана бен хир долуш дац иза. «وأرجو أن أكون هو». Со хиларца а туьйсу ша боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу даржанга а верг. Имам Ахьмада далийна, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду: «الوسيلة درجة عند الله». Иза АллахӀан гергахь даржа ду, иза василат олуш дерг. «ليس فوقها درجة», цунна лекхахь кхин даржа дац аьлла Делан Элчано. «فسلوا الله أن يؤتيني الوسيلة». Ша виц ма велаш, АллахӀе дуӀа дан, оцу василате кхачаве аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта иза уггар лекхара, ялсаман чохь долуш долу даржа Делан Элчано хьехина дерг, иза василат олуш долу, Делан Элчанна, иншааллахӀ, Делан Элчанна кечйина меттиг ю. «الذين ينزلون الدرجات العاليات». Иштта лекха АллахӀ Дала кечйина долу даржанаш ду ялсаман чохь. Лекха даржанаш эр ду-кх. Лекха даржанаш олуш меттиг ю. Уьш Делан некъа тӀехь, гӀазотехь тӀом беш дӀакхелхина болу нах буй, царна кечйина меттигаш ю уьш. Уьш царна кечъяр сов, Делан некъа тӀехь тӀом бар сов, и хьалхара магӀарехь тӀом бина болу нах буй, царна ю иза. Шек ца бовлуш, минотан юха а ца бовлуш, юха а ца хьожуш, хьалхара магӀарехь дӀакхалха лиъна тӀом бина болу нах буй, царна ю и меттигаш. Иштта имам Ахьмада далийна долу хьадис, МуӀжам ТӀабарани чохь деана долу хьадис ду иза, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل الشهداء الذين», уггаре гӀолехь болуш болу, Далла гергахь болуш болу шахӀидаш милаш бу шуна аьлча, «الذين يقاتلون في الصف الأول». Хьалхара магӀарехь тӀом беш берш бу уьш. «فلا يلفتون وجوههم حتى يقتلوا». Цара шайн юьхь дӀа а ца ерзайо, юха а ца хьовсу уьш. Юха бовла-м ца хаьа, юха а ца хьовсу уьш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш дӀакхалхалц. «أولئك يتلبطون في الغرف العلى من الجنة». Уьш уггаре лекхара гӀишлонаш ю ялсаман чохь йолуш, цу чохь хир бу и нах, боху Делан Элчано. «يضحك إليهم ربهم», АллахӀ царна велаш хир ву. «فإذا ضحك ربك», АллахӀ цхьанне велахь нагахь санна, боху Делан Элчано, «في موطن», оцу меттехь, «فلا حساب عليه», цунна цхьа а хьесап хир дац хьуна. АллахӀ велавелла волу саг вуй, цунна цхьа а хьесап хир дац хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмада далийна хьадис чохь. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бобераш, зударий, бисина болу зударий эр ду-кх вай цунах, бисина болу зударшка хьожуш волу сага, цунна оцу Делан некъа тӀехь джихӀад деш, хӀинца билгал яьккхина ю-кх хӀара, вай дуьйцуш долу хӀуманаш, Делан Элчано билгал даьхна долу хӀуманаш ду шуна. Вай кхетийта а, жимма вай кхетам хилийта а, вай хьоьгуш долу къа сен дуьхьа хьоьгуш ду вайна хаийта а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лекхара меттигаш йийцира ялсаман чохь, муджахӀидаш буй, царна, цаьрца тара а беш. Уьш боберашкий зударшка хьожуш болу нах бара, церан гӀуллакхе хьожуш болу нах. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الساعي على المرأة والمسكين», аьлла-кх цо. «الأرملة والمسكين». Зудчун, йисана йолу зудчунний, пекъарший гӀуллакхе хьожуш волу саг вуй, иза «كالمجاهد في سبيل الله». Делан некъа тӀехь джихӀад деш, дегӀаца цхьаьна джихӀад деш волу саг санна ву хьуна иза, аьлла цо. «وأحسبه قال: وكالقائم لا يفتر، وكالصائم لا يفطر». Кхин а цо тӀетуьйхира хьуна боху ша гал ца ваьллехь, хӀара хьадис далинчо. Ламазе дӀа а гӀуьттина, и ламаз цкъа а дӀа ца дерзош волчух тера ву хьуна иза, марх лаца а лаьцна, цкъа а цкъа марх ца достучух тера ву хьуна иза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть муджахӀидахий, буьйсанна саца а ца сецча ламазаш латтош вегий, саца а юкъера ца доккхуш марханаш кхобуш волу сагах тера ву аьлла, иза зударший, бисина болу зударший, бобераший, мисканчу нахий, церан гӀуллакхе хьожуш волу саг. Иштта Делан Элчано аьлла кхечу хьадисехь, «كافل اليتيم» аьлла-кх цо. «كافل اليتيم», бобер шена тӀелаьцна волу саг. Бобер шена тӀелаьцна волу сага, Муслим чохь деана хьадис ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «كافل اليتيم له أو لغيره أنا وهو كهاتين في الجنة». Бобер шена тӀелаьцна, цунна гӀуллакхе хьожуш волу сага, шайя, Иза ялсаман чохь иштта яра ши пӀелг гой шуна аьлла Делан Элчано. Иштта йист-йистехь хир ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза хӀун бохург ду? Лекхара меттиг ю бохург ду цунна иза. Лекхара даржангахь хир ву бохург ду. ХӀунда аьлча Делан Элча мичахь ву вайна хаа ма хаьа. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату, цуьнан царна иштта йистехь хилча, цунна йолуш йолу лекхара ялсаман чохь хир ву бохург ду иза. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах билгал баьхна, бийцина-кх уьш, и Ибн Таймияс олу иза, и гӀазоте арабевлла, церан тӀаьхьа бисина болу доьзалшка хьожуш волу саг вуй, иза оцу гӀазоте араваьллачун санна ял хир ю аьлла цунна. ХӀунда аьлча и гӀазоте араволуш волу саг шен доьзална сагатдеш ма вуй иза, масалан, доьзал лело безаш ма вуй иза. Цаьрга хьожуш саг вуй, цунна хиъ, цунна синтем бина, синтем хилли бен араваьлла вац иза. Церан гӀуллакх дӀакъевлли бен араваьлла вац иза. Цундела цаьрга хьожуш саг ца хилча, цунна синтем ца хуьлу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчун. И иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цхьатерра цхьана могӀарехь бу аьлла-кх цо уьш. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг, шен дегӀаца цхьаьна. Церан доьзалшка хьожуш волу, церан гӀуллакхе хьожуш волу, бобераш хуьлийла уьш, я дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна йисина йолу хӀусамнаниг хьожуш хуьлийла иза. И, масалан, и бисина болу йижарий, церан гӀуллакхе хьажар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лакхара ялсаман чохь хир долуш долу дарж хир ду аьлла-кх цу сагана. Цунах вай цу тӀехь сутара хила деза вай. Тахана, масалан, хийла йижарий бу вай гӀо оьшуш, вай накъосталла оьшуш, вай вежаралла оьшуш, вай накъосталла оьшуш, масалан. И бобераш ду, масалан. Иза церан гӀуллакхе хьажар лекхара ялсамане кхачош Ӏамал ю иза. Иза дицдан ца деза вай. ويرفع الله درجة الآباء ببركة دعاء الأبناء. Иштта ялсаманехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, са воккхуш, ялсамане лекхара даражачу кхачош хӀуманашах хӀума ду аьлла, иза беро доӀа дар. Велла волу сагана беро доӀа дар. إن الله ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة، فيقول: يا رب, и иштта, масалан, АллахӀ дика лай къематдийнахь хьакхаьчча, ша ялсамане са воккхуш гур ду боху цунна. Я Рабби, хӀун хилла-кх, муха ваьлла со окху дарже, муха кхечи со аьлча, Дала цуьнга жоп лур ду боху: باستغفار ولدك لك. Хьуна хьан тӀаьхьависина волу кӀант варий, цо дина долу доӀа, цо даьккхина долу сагӀа, цо бина болу хьуна пайда барий, оцу хӀуманна тӀехула хьо ялсамане са ваьлла эр ду боху цуьнга. Иза и дарж ду-кх кхузахь хьахийна, лакхаволуш, ялсамани чу лакхаволуш, хьан кӀанто хьуна доӀа дар бахьана долуш. Делан Элчано кхечу хьадисехь ма-аллара, Муслим чохь деана долу, адам дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан Ӏамал сецаш ю кхо хӀума доцург аьлла-кх цо. Иза цо дина болу, цо даьккхина хилла долу сагӀий, сецаш доцуш долу сагӀий, масалан, колодец хуьлийла иза, маьждиг хуьлийла иза. ТӀаккха цо дитина долу Ӏилмий, тӀаккха цо витина волу кӀантий, цунна доӀа деш волу, цунна пайда беш волу, цунна тӀера сагӀа доккхуш волу, цунна кӀантий аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха сийлахьчу АллахӀ Дала лекхара даражаташ лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала и шен дуьхьа къахьега, шен дуьхьа дӀакхалха, шен дуьхьа дӀакхелхинчараха, лекхара ялсаман охӀлунаха хилчараха дойла-кх вай. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, цул тӀаьхьа вай ялсаман чохь долуш долу латтанаха, цу чохь долуш долу, лаьттахь долуш долу, вахьтесина долу тӀулгаш дуй, царах лаьцна а хьахор ду. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, даржанашах лаьцна кху тӀехь тоам бийр бу вай. Кху тӀехь вай дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.